Władze izraelskie potwierdziły zabicie przywódcy Hamasu, Mohameda Sinwara, po tym jak jego ciało zostało zlokalizowane, a następnie zweryfikowane w Izraelu. Siły obronne Izraela znalazły go pod ziemią, rzekomo w pobliżu szpitala europejskiego w Chan Yunus, gdzie miał przebywać w podziemnym centrum kontroli i dowodzenia. Sinwar zginął w nalocie przeprowadzonym przez Izrael w zeszłym miesiącu. Tymczasem w strefie Gazy co najmniej 4 osoby zginęły, a inne zostały ranne w wyniku izraelskiego ostrzału w pobliżu punktu dystrybucji pomocy, podają lokalni urzędnicy i świadkowie. Jest to ostatni incydent, do którego doszło w pobliżu centrów dystrybucji pomocy w strefie Gazy, które zostały utworzone przez wspieraną przez Izrael i USA Gaza Humanitarian Foundation. Siły obronne Izraela podały, że żołnierze oddali strzały ostrzegawcze w kierunku osób, które zbliżały się do nich. Nie udało się potwierdzić liczby ofiar śmiertelnych.